Sir, pini nangtum ladak, pini office along nangtum kachingrum, kopine asai, kachingki kachethan, lapuson ma? Kachingki chethan mane lake itum as a party hedi, national party, lake vote kejok hedi, kosonson ma pu, lahai kachethanlo, kachimumlo, lapen aphrang la BLA atum pu ya ta training lo lake, booth level agent atum he, latum rong rup, jitu aphrang aphrang arta, jitu jum he atum sitame non arta ko-an lelo ma, vote kejokji arta letanglo ma, lapen amen dodun ma dodunde ma, lapen kesar atum aphan non ahem along dam pen vote kepajokji, lahai aputhak an dam me kachethan chimumlo, lati an mo vote kejokji atarik apor ahut kejok kedun longji aphan. Lahai kadokave avarsai kosonsi mo keklem ponji ma lahai alamsi cheroktok amei kedolo. BLA atum training lo. Ante sir, isi alam, non la MP election nanglepo, lasi labangso aphrang kedamtang ko-an lone sorkar sitame chari-etlo sitame Karbi Anglong arat aphan ke pini arni tame hemprek alam aputhak abangke keklempi abang avedet. Lasi non nanglitum Congress rat chari asong pen nangtum abang kopilo non nangli la rat atum aphan klardak pen non nangkeleji aphan abang nangtum mathaji ke? Laso alam abangke rat atum hedi klardak pen chininei. Pini North East along kadokave a-state an tame hemprek jitu kipi. Arunachal punon, Mizoram punon, Nagaland punon, la Assam punon, Meghalaya punon, kadokave state an aphan tame kipi ke Congress atum si pi. Lapen non jitu netum Sixth Schedule pu hedi ke-enjoy bom. Halaso ke-enjoy bom ta Congress atum adin si kipilo lata. Ha Semson Sing Ingti atum lahai atum chepaduk si. Lapen non langdamlo pulote MoS 1, MoS 2, lapen ASDC atum pen MoU kechetok an tame power kipi an tame Congress atum. Power kepave lapen kevoi atum abangke lake BJP non kedobom atum hedi, latum si voibom. Latum abangke Sixth Schedule jitu a-integrity kosonsi kebosai nangji ma pu laphan kali. Latum abangke tangka poisa long nangji pen loksi longle phelang sitame kelak. Ho nanglitum lang o border, Meghalaya border punon, Nagaland border punon, tangka pensi cholarlo. Lapen non jitu ladak APDCL punon solar aphan alam sitame lata tangka pensi cholarlo. Lapen non ONGC atum aphan hu Dhansiri anat longle kipi alam sitame latum ke tangka poisa si cholarlo. Ta Congress atum abangke kipilok. Lapen ajat ajakong sitame mo pen nangthanlo. ASDC to MoU tame Congress ahin chetok. MoS 1 tame Congress ahin si chetok. Lapen MoS 2 pu tame Congress ahin si KNLA atum aphan, song atum aphan, kangsamjin atum along vang nangpo tame Congress atum. Lapen non tame piji pipe klemji klemkle tame hedi Congress pen bhere pak ta. Lasi alangtum abangke jitu aphrang Rajnath Singh lahai atum vanglo. Lahai atum vanglo, Amit Shah atum vanglo, je hemprek alam ningje tekanglo. Piji punon ke ningkan two term dam-etlo sitame thang alam ave. Ulta non abangke alam ta ningje he chudhum dak Narendra Modi kevang ahut ta. Even hala Horen Sing Bey MP na, Tuliram Ronghang ta angho pen hedi hemprek alam ningje hai. Ta jitu Congress atum abangke Rahul Gandhi sitame chudhu MLA election sitame klardak pen pulo. Je jongsi Congress atum power vanglo pulote, hahon longlo pulote, je 244A abangke kelang pon pasikpo. Lasi kopusonsi kipi meji ma kipi noji sitame lang ponpo, pangchim klui pensi langpo pusi already ningje tanglo. Lasi mo mo sitame langji langle tame piji pipe tame Congress atum. Congress atum kehon ahut kopilo ma, mane ASDC to MoU chetokpo, mane MoS chetokpo, lasonsi arji nangpadingdun bom titi. Halahai apotsi avarsai abang sitame keklemji ahut klem longledet. Nang divide dunde ti. Lahenlo lasi Congress pensi chunji sitame mo arnisi chunpo, belek pen kali. Aphan je kisuman atum mane ongdung kachethan do, mane lapu pen pu tribal det, lapu pen pu tribal det pu lason, nangli ilong longni ba kachinidun ma la Duarbagori angkang lapen neli bangkang angbong? Non abangke neli jitu ketheklong ateng lo pote, aningkan along annual action plan atangka dodo. Halaso tangka mo hala dak along kam keklem pu ahokpet neli langdam-etlo te nahok ta theklongle. Lasi laso poisa mokha ke natong kedam ne kopine mo apor ahut si klangpo. Lapen non abang ke ne district jitu a-VP lo, lapen in charge youth atum, lapen anparta me non abang ke RTI hedi a-chairman thulo ne ke Karbi Anglong district APC pen sinai pilo. Lasi lahoi pen kopi pima information kenangji an sitame hedi non prapjin pen sorkar aphan hangpo. Lalo pute chinipo konatsi tangka poisa ahokpet khoros ma khoros re ma ke. Nangli Kremkro pen lo di? Oh, kalang. Kremkro along ke nangli hadak mini member chot ma Congress along ke? Neli president lo. President iklo di. Oh. Ante nangliphan isi alam arjulang. Hala Kremkro along kedamtang jitu Team Karbi Anglong atum kachechak tekang tovar pen chenglok, me lang pen chenglok, kadokave keklem-etji pu. Labangso aputhak nanglitum hadak arat atum nangtum hegun longlo ma labangso keklem kedam aputhak? Hadak nelitum Kremkro along havar along ke lalo neli methang ketheklong daklo. Lasi BJP party atum jitu vanglo, CM hoi pen seta vang hadak parliament session dokanglo. Dokangsetlo, alangli halaso ahut Richard Tokbi, alangli EM lo, lapen anparta Duar Bagori EM lo, Richard Tokbi ke, lapen CM sitame vanglo. Lasi alanglitum kachechak tekang alam abang ke alanglitum ke je lapu helo. Lasi neli sitame dodun, kopi kosonsi achar pensi neli kopisi latum chechakji ma pusi neli alam kelindun, neli sitame dodun. Sitame alanglitum kachechak tekang lapu helo. Je Kremkro to Paniram Tokbi arong an. Lake non kevang, non prapjin pensi black topping atovar pipo lapen anparta la lang kejun bebosta nangpipo, lapen merihing nangpipo, lapen la ako dothulang lapen net nangpipo, lapen ako dothulang alang kachechak kang ke la kove puli tame dak ke kove mesen apot kove puli don pen rong suri sisi akejoi pen nangpipo. Lahai sitame penang ne kachechak tekang do. Te lahai CM mukha, ahin pen. Lahai mukha ante non kisuman kepleng tang isi bak dolo ma? Lasi neli non puji abang ke lalo. Mo pen, mo he sitame sar aphan angno tame neli than pachinilo. Lasi 100% pen 1% ta chunche, ekta puta non puta chunche. Ta scheme ekta nangle lang ma? Theklongle. Lake neli hoi pensi nangtum aphan than teka, than unlo. Lasi ekta ta chunche, 100% ta 1% ta chunche, 0% lang. Lasi hala dak arat atum non aning pung ringtilo. Lasi non MP election ahut abang ke jok nangne pusi kadokave atum ta ningje. Non neli along a-report nangpi ke. Nangli hakhi chothip un ma hadak arat atum mane BJP along pen ke chi-opo pa hakhi chothip un ma? Hakhi chothip un pu alam abang ke neli pudam thekthe, monit aning chinidet apot. Sitame a-supporter abang ke non abang ke BJP aphan abang ke non mat ke kelang ateng pulo tangte supporter komlo. Lasi neli kachini dam ateng. Konat chingbe isi kong ini ke? Pusi netum ke APHLC ta ave, lapen la jitu BJP ta kom, kom mane ave. Jitu 100% non nelitum apekcha lapen te Congress along si bang approve Congress aphansi march ji. Ne bangji. Nangli men thai tha. Lapen nelitum arong along development ke non kedamtang an ketheklong tame Congress a-government do ahutsi jitu nangkepi tekang jitu laso asuni mokha, a-development mokha, non tame tovar puno, group housing puno, hem puno, pen tame hala belek belek la polling pusitame Ratan sir EM kedo bom ahutsi aphrang Congress akai ahutsi pilo, lapen ako school ta ave ave, nelitum school building ta Ratan sir nangkanghon pensi nelitum aphan nangpilo, penang nelitum hala ta asin do. Congress government kedo. Non BJP ahut keklem asing ke thangta avelang? Thangta ave, han 0% la. Lahelo neli ta nening kedok keprat adim ke lapen nening kepung lo hadak abang ke. Lasi rat atum aphan kaiketa neli laso alam kethan do. Lasi rat atum ta non asupporter netum alongsi vanglo. Lasi BJP aphan ke, mane non pen abang ke amut masi ning dokdelo pusi ning ke ringtilo. Neli men ke hadak Sing Kro. Okay, chalo.